This is Nyabende TV, rero twakorentire omogaka, nikwataka gokoroka omogaka? Professor Sir Migisi Nyabwanga. Professor Sir Migisi Nyabwanga. Nyabwanga. Rero iga iga twamonyorire totatebie make igo naki achagete omosiki na binto binde bike. Omogaka, Eh. ndi gwachagete omosiki? Omosiki one oo nachagete 1970. 1970. Eh. Korwa 1970 chisani irenga gwaterire? Chisani naimogetie chisani chinyinge sana. Chinyinge. Ebendi yane Ibencho Band. Ibencho Band. Ee bono. Omogaka nabwate Ibencho Band. Nototere ogotera okomo omogaka. Nabo ngogoterera esani emo nabo ngogotera. Nkunanga ake igo. Amang'ana y'ekeene nigo agogosamba, amang'ana y'ekeene nigo agogosamba, gogotebigwa asore bobe tori gwancherana, gogotebigwa asore bobe tori gwancha oyominto. Okaimoka okarama. Abang'ina b'omonyene, okaimoka okarama, abageni b'omonyene, gogoserigwa kwaba ekenanti kwanga, gogoserigwa kwaba ekenanti kwanga omochie o bande. Tari bobe tokwana, tari bobe tokwana, ng'a rirube ochiere ase abageni, ng'a rirube ochiere ase abageni b'omonyene. Kwa hiyo wimbo ndikumpata kitu fulani kwa methali ya Kikisii ogotebwa ekeene kwaigwa bobe. Kwaigwa bobe. Eh, ukiambiwa ukweli yani tunasema ukweli unauma. Ukweli unauma. Omogaka Eh. gwatebire mbuya mono ekipachi kiago nekiya kere nkorabugia ore Nkobugia ande sana egito naki nkobugia, Eh. naende ero nabere na omogoko ase eng'encho omogambi oito bono togochia gochora omoyia. Ehe. Chi'obunyangenya, nere bono togochiochora, naende twabe nomoka ase ogotoretera enyagitari abanyagitari, barwaririe abanto abange sana naende bamwanchete mono, eh. Igo bono nonye kwagokire buna Igo onde nomogoko omonene mono naende nyangenya nanyanchete mono. Oo, bono inche. Nomogoko omonene okoumerana naye, na igure nogokonya chi'omonyangenywa ogokonyire, naende nki oratake gokwana gochia ase omoganda? Bono chi'omonyangenywa buna aro naende are omwana one korwa kagaika. Inche egento ndatebe, tiga agenderere boigo chinchera enchera are, tiga agwenerere koba igo mpaka abanto buna bamwanchete, naende nomaene ng'a intwe nere tobwate bono engaki ere bosa. Bono abanto abanamosiki bane, chimaeti omonamosiki one okorokwa Obaigwa omonkwaneri, Filipo, onkwaneri na Joshua omwana one, na Edward, na Fred, amo na Otara, amo na James, abwo nabwo abanto James Maiteka, amo na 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 omongwana onde okorokwa. Nyagaka, Nyagaka omweri. Omogambi iga abwo asore, kwaigure na abanyakenyoro bagwanchete batebire gwakorera amagenderero, ogenderere nomoyo oyio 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 obakonye, naye onyore ekura korwa ase bare. Nabo namosiki bane Asante buna sana. bono abande Watch mbare. Nyabende TV, subscribe, like and do what is supposed to be done. Eh. Thank you.